Hello guys, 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 koina amoni bi lagi ase, hoile bi aji tu bishi dangor video apni khan la osor te ani di ase. Koa nisna moi tu chutu manu ekta ase, hoile bi aji apni khan la osor te apni khan morom support kuri na aha, apni khan dikhi ase, apni khan la piche te, moi la right, left, sob apni khan dikhi ase koina hope kuri ase. Moi na dikhile bi apni khan dikha tu dangor kotha ase. Apni khan dikhi ase koina hope kuri ase. Moi la osor te dangor manu khan na, apni khan bai morom kuri na thaka manu khan, Manang Naga Vlogs tahan moi lote ahi kena ase. Thank you so much apni khan moi ke aha karne. Sob manu ke Happy New Year moi la side pra. Kun ke salam lobi khatam nohoi jabo, etu ne salam bi na loi jabo. So guys, koa nisna moi etu kobole mon jai ase, morom kuri na apni khan tahan ke morom kuri dibi, koa nisna tahan la age te kina hoina tahan la rasta khulibo, etu apni khan tahan nimine pray kuri dibi. Moi la channel te aha tu, apni khan la osor te aha tu, aro bi double grow up kuri dibole karne moi apni khan ke request kuri ase. Kile mane moi ba tu koile, moi la life apni khan ke ki dikhai na aise, apni khan sob dikhi na aise. Etu nisna tahan bi dangor, bishi hard work khan ase, moi hisab te tu moi sai na aise tahan la video khan bi. Moi na dikhile bi tahan la voice, tahan la kuntu jaga te kuntu ki kure tahan la tu moi sob dikhi na aise. So bishi active ase apni khan sob. Moi la side pa wish kuri di ase, best of luck. Bhal bai apni khan la luck tu bhal hoina jabo koina moi believe ase. Moi ba bi apni khan ke pray te help kuri dibo. Aro apni khan ba bi moi karne hodai pray te support kuri dibi. Aro apni khan time dia la tu moi pra khushi pa la tu moi bia manu hoile bi, bhal manu hoile bi Isor pra khushi pa la tu apni khan sob la opor te bless kuribo de koina moi la side pa tu request kuri di ase. So thank you so much both of you aha karne. Aro etu nohoi kena moi apni khan ke olop, apni khan la journey olop koi dibo, kobole dibo mon jai ase, morom kurina kun kobo mon jai ase etu apni khan la journey, ahibola time karne apni khan kinika bhabna kuri ase, olop apni khan explain kuri dibo paribo. Thik ase, to etia brother pra ena mati na aha pra bi, mane ekdum khushi pra moikhan bi ena aha la ase. Etu karne aro moikhan kobole mon jai aro moikhan la life bi na starting te bishi struggle kurise moikhan bi. Manu khan pra ulta pulta bi kotha koi moikhan te na. Tahan toh kobole right te koa ase, kile means moikhan bi family howa pra na ekta. Moikhan family run kure, bacha, maiki, etu khan school jai, etu na. Theng pra matha tok sabo lai toh, maiki aru bacha khan te. Toh ena hoi kena tahan bi kobole right te koa ase. Hoile bi moikhan YouTube toh hoile moikhan chara nai. Pura focus kurina na. Acha. Ena jai thakise age te. Acha, acha. Ena kurina etia 100K plus subscriber hoise moikhan bi. Wow, yes. Ena kurina silver play button paise. Aru ena kurina moikhan bi aji ekta short video banabo kurina thaka. Etu khatam kurina aha laga ase apni la osor te. Oh, chalo. Ena matise koa pra, thik ase, kile najabo na? Ama khan Naga manu pra ekta ekta ke madad nokurile kunba kuribo na? Etu bhabna kurina aha laga ase apni la osor te. Acha, acha, acha. Thank you so much. Brother la osor te ena aha tu hoile morom pra moikhan la viewers, family members khan sai na thakile bi na, like, share, subscribe kurina taike bi madad kuri dibi. Aru as well apni khan sob pra jani ase, tai chuku ekta noina chuku bia hoi kena tai YouTube channel te khetai ase. Morom kuribi tai na. Kile means kiba ekta toh kuri ase toh tai. Kiba ekta toh kuri ase. Manu khan hoile toh, please manu khan bishi dikhe. Eku noha manu bi bandage khan bandi kena, mangi kena berai. Right. Na? Yes, yes. Itu ke amar Naga manu ja khan toh 10 toka, 20 toka de. Yes, osnin bi ekta video ke dikhise. Eku noha laga theng ke bandage bandi kena bera ke khuli kena saise, eku pa nai bia. Ena hoi kena, aru ama khan Naga manu iman dukh kuri ase. Itu ke toh hole apni khan morom nokurile kunba kuribo? Eku najana place manu khan kote laga ase, kote buhi na aha laga ase, itu bi najani na, jokhom pa na napa, chuku bia hoa na noha, itu bi najani na iman modot kuri ase, poisa pra di kena loi kena khua lua. To apni khan jani ase, tai gana bi bishi bhal pra kure koina huni ase, etia bhai pra koa bi. Aru moi bi channel te dikhi thaka ase, tai bi gana kuri na na. Aji ekla nohoi. Hoile bi tai ena mata pra aha ase. Morom pra. Morom pra. Like kuri dibi, share kuri dibi, aru subscribe kuri dibi. Sai kena bi modot kuri dibi. Moi la side pra etu ase. Acha, thank you so much, thank you so much. Cameraman bishi alsi lagi thakibo pare. Hoile bi aji first time ase. Moi la video te manu logote introduce kurina ala de. Etu first time hobo. Mane moi bishi banai thakishe, hoile bi moi la video sob harai jaise, moi la family members khan para jane. To moi la left side te apni khan sob manu ba jani na thaka, apni khan sob manu khushi pai na thaka manu, tai ke moi last question ekta hudi ase. Chinta nokuribi, eku nohoi. Aji la video la to kina la video ekta banaise, apni khan olop koi dibo. Moi la ba tahan chai na apni khan ke sabole karne kina la video ekta banaise apni khan. Short pa ekta koi dibi. Oh, aji moikhan bana laga to? Aha, aji la to short pa koi dibi. Acha, acha, aji laga to hoile to moikhan to cha te kinika moikhan dukh kuri na struggle kuri na aise. Wow, wow, wow. Kinika kuri na struggle kuri ahi kena eta moikhan silver button pai jaise. Aha, aha. Etu laga banabole jaise aro kinika kuri na manu para enika madad kuri kena moikhan ke enika 1 lakh subscriber punchai dise. Aha. Mane etu manu ke etu khushi sob ke dikhai dibo koina etu moikhan aji etu short pa banabole rukha la ase aji tu. Acha, acha, thik ase. Thank you so much. Apni iman bhal jawab dise. Nai, bishi bhal jawab dise. Moi aro hudibo. To, acha, thik ase. Apni khan, kina ko, apni tu DC Dibru group te bi dikhise na, moikhan na? Oi, poila DC Dibru group te thaka ase. Acha. To, moi tu family manu ase. Tai khan tu chokra khan howa para tu moi tu time tu tai khan ke dibole napare. Acha, acha. Etu karne moi apni khan hi enka banai lobi de koina moi tai khan logote enka rukhi ja ase. Acha, acha. Tole enka rukhi time te aro sathi eta moikhan banai thakia. Etu mana. Tai para, tai aro asha ta jun enka milai kena moikhan, moi ke enka koise, "Ai, moikhan tu time pa time te banabo to." Koa para, "Chalo, enka hole tu banabo," koina. Tate para enka banai aha tu, eta Isor morom para moikhan ke 1 lakh subscriber punchai dise. Grace of God. Enka kurina silver button ahi jaise. Chalo, thank you, thank you. Etu para moikhan bi bishi khushi, viewers khan ke bi, aro subscriber khan ke bi bishi khushi pai. Okay, thank you so much. So guys, apni khan dikhi loise, moikhan kinia kotha koise, kinia la apni khan ke hudise, etu moi hope kuri ase apni khan karne important ase, struggle kura main to. To aro koa nisna akire, moikhan aji te koa kotha moikhan tinjun bai koi ase. Hoile bi next time tu kinika hoile bi moikhan taha lote bi ki jane, Isor morom thakile ekdin nohole ekdin tu taha la short video te bi moi ahole ase. Etu karne please ba moi la family members khan, apni khan ke moi taha la link tu description te rakhi dibo, etu morom kurina support kuri dibi. Koa nisna ekjon ba ekjon ke support nakurile tu moikhan eku bi grow naparo. Dunia te moikhan ki lagi ase? Morom support hi lagi ase moikhan ke. Morom support pa khai na buhi thaka tu moikhan bia manu ba bia manu ke aro bhal manu ba bia manu ke bhal kuri dibole na kuri na, bhal manu ba aro bia manu ke bia aro double double kuri de. Etu aba moikhan la Nagaland bi enika bia hoi jai ase. Moi aji tu kobo mon jai ase, moi la video sob ta apni khan dikhi na ahibo, moikhan Bunia la city te jai na dikhai dia la etu khan sob palu na moi continue apni khan kina apni khan ke out knowledge ekta hobo, etu moi kotha koi thake. So, koa nisna aji bi hope kuri ase, moikhan ete jama kura toh bishi important karne ase, aro eni ekjon ba ekjon ke bishi morom kurina jabo koina apni khan la opor te etu moi janai di ase. And thank you so much, guys. Moi apni khan ke video tu moikhan la etu ani dina aro piche te bi ahibole ase. So please keep watching, guys. Thank you. Bishi bhal ase, bro, apni la kotha bishi bhal ase.